Peh, ngal waktu majalan nih. Galung saget ba lewat. Tapi Kuning nyak Nyepi bakal nengok nih. Nu man waktu happy-happy, raga jak tukang timpal. Ngajak jalan hidup di Bali nih. Tapi di sisi lain, pemasuk ba raga sing ada nih. Bakal masuk sing maan karena libur. Ini cuma ngalih bekal, keadaan orang tua raga sekarat masih nih. Lah orang tua ternak babi. Babi kena virus. Tiang jani nih. Oké, dan mak gaé jani nih pang ada pemasuk nih kan. Ih, Ketut. Mé, mé, mé. Gak lu ini, Tut. Ngomong, mungkin tumbén ngenah nih, Tut. Hah? Tumbén, cang pesu sih tumbén, cang nah. Dan mesti gaya sama masker, cengké nih. Bah, sing nawang berita nih, virus corona dong viral aja nih. Virus kolor nona tuh orang sih. Kok kolor nona? Corona. Virus ané di Cina di désa Wuhan tuh. Oh, aw, aw. Ini man ngenah di TV tuh. Kadén cang kolor nona. Oh, begitu. Bahaya sebenarnya. Soal menyebar melalui udara. Makanya raga perlu nganggo masker. Yén sampai raga kena aja. Lah ketek bangko. Nah, nah, cang perlu semelo raga hati-hati nih, Nok. Mas, soalnya taruh nih. Di samping nih, besik ki. Gara-gara corona, Nok, iraga hari raya ngujang sing idang. Soalnya bapak raga magaé dadi gaé Cina. Jani tamu sing ada kemudian. Jadi ngoh bener raga jani, Nok, ki. Ngenah ngalih pemasuk nih, jadi kéweh sajan jani. Udah pusing-pusing, jadi ternak janda aja bapak, Cie. Apa? Ternak janda? Lu nggak sana? Ini janda nih, Tut. Dang nih, tuh gaé cang nak inguh sih, no. Apa inguh, Ci? Pantes bener masalah jak Ci, no. Bapak cang nak ngandel ternak babi masih. Babi kena virus. Jadi inguh sebenar mikir nih, no, Tut. Apa keadaan mak gaé kita? Oh, nah, nah. Cang deh, Ci.